Nkembo kwa Nzambi muna kayengele ye yenge vava ntoto mu bantu bazolakana. Balingami kati na Nkolo, Nzambe asali biso ngolu ya komona mokolo ya lelo jeudi le 22 avril 2021. Nde na yango, tolingi kobanda liyangani na biso ya ntongo ya lelo na nkombo ya Tata, ya Mwana, mpe ya Molimo Mosantu. Bika beto telama beto nyonso. Na bayina lenda telama, na beto ke kuyimbila cantique Ntwadi numéro 216. Lubana ba Nzambi, lwizeno, banzinzoka zibudi kwa babo, ye ntangu wa moyo katambika, taize zimfuni ye tambula. Aleluya, aleluya, ye kwa Mvuluzi wo. Kwa babo, kwa babo, kazibudi nzo. Kwa wena ye kwila mulunguki, kantwanu mu kwenda kwa Mvuluzi, ye fukama kwaku bangelo, ye bonga ye nwa mu kale kwazo. Aleluya, aleluya, ye kwa Mvuluzi wo. Kwa babo, kwa babo, kazibudi nzo. Bongolo zalunga ukololo, zabutuka kwenda kuyoyoyo, kansatu mutina bamipeko, mu ngolo za Yesu babeloso. Aleluya, aleluya. Ye kwa Mvuluzi wo. Kwa babo, kwa babo, kazibudi nzo. Tobika twelwa muna kelo wo, ye tambula ngolo babonsono, matondo mamingi kwa Mvuluzi, mu kelo kazibudi banati. Aleluya, aleluya, ye kwa Mvuluzi wo. Kwa babo, kwa babo, kazibudi nzo. Aleluya, aleluya, ye kwa Mvuluzi wo. Kwa babo, kwa babo, kazibudi nzo. Matondo, bika beno vwanda, na bayina bani me telama, mpe beto ke kusambila Nzambi. Nzambi, Tata ya beto ke na mazulu, Nzambi ya nkenda, Nzambi ya nzitusu, yina me sila beto lemvo na kutala kilumbu yayi ya mona. Matondo na zulu ya matondo, Tata Nzambi, ke na kuvutula na nge, samu na lemvo, samu na nkenda na zola ya nge, yina ke na kusikila bantangu nyonso kati-kati na beto bantu. Yina nge me pesa diaka beto luve na zola ya nge na kutala kilumbu yayi ya jeudi le 22 avril. Kana beto tonda nge ve, beto ke tonda nani? Nde na yango tozali kozongisa yo matondi ebele, Nzambe. Yamba matondi oyo ezali kouta kati na mitema na biso, na ngolu oyo tosili koyamba epai na yo, Nkolo, mpo na komona mokolo ya lelo. Kumisama. Ni kuna beto ke na kulomba na nge, Tata Nzambi, kwiza yala lukutukunu yayi. Yina balongo ya nge me kuyonzama. Yina dibundu ya nge me kuyonzama. Bisika nyonso na inza ya muvimba ke na landa lukutukunu yayi, Tata Nzambi, kwiza kuvwa beto nyonso, mayindu ya beto, bantima ya beto, kwiza kuvwa. Nzambe, sala ete, Nkolo, yo konza kati na makanisi ya biso, yo konza kati na mitema na biso, Nzambe. Tika ete kimia na yo eleki nyonso eyingela kati na mitema na biso, mpe kati na makanisi na biso, Nzambe, na liyangani oyo. Samu na ti beto zola mona nkembo ya nge, Tata Nzambi, na nyonso ke salama na culte yayi. Ya vwanda ngimbudulu, twadisa, wumunina na nzila ya mpeve ya nge, Nzambi, lemvo, beto zola sala beto mosi ve. Ya vwanda lusambulu, ya vwanda ndongolo ya mambu ya Nzambi, mimonisa, Nzambe, na nzila Molimo na yo na maye nyonso kosalama kati na liyangani oyo. Mimonisa. Zwa ebandeli kino suka ya liyangani oyo, ete yo kamba yango lolenge yo olingi, kasi lolenge biso bato tolingi te, Nzambe. Ni kuna mutindu beto me kuyonzama awa, Mfumu, beto zola lomba lemvo na nge, Nzambi. Parce que bantu kutukunu ya nge kele bantu kutukunu ya longo. Nge me zola mpe ti bayina ke kufinama ya kuvanda bantu yina ke na kudiatina na kati ya bulongo. Mais na ntangu yo zo tala biso, nani na biso akoki koloba ete ya zali bule? Nani lenda tuba ti yandi ke ya longo? Beto kele ya longo ve, samu na beto ke na kati ya inza. Na kati ya bayinzo ya beto bamambu ikele. Na kati ya ba quartier, na batupangu, na bisalu, ah Yesu. Kana nge me yula beto kibila, lemvukila beto. Yaka kolimbisa biso na nguya ya makila na Yesu Masiya, Nzambe na biso. Kwiza vedisa beto na lulendo ya menga Yesu Kristo. Tambula beto mutindu babana ya nge na lukutukunu yayi. Nge bieka yawu longo. Samu nge kele Nzambe ya longo na longo na longo. Na nkumbu ya Yesu Kristo, Mfumu ni Mvuluzi ya beto. Amen. Amen. Lingomba na Tata Nzambe, dibundu ya Yesu Kristo, mbote ya beno. Mbote. Mbote diaka. Mbote. Bankundi ya beto, beto ke na kupesa beno mbote kuna na Amérique, mbote kuna na Europe, mbote kuna na Asie, mbote kuna na Océanie, na l'Afrique nyonso. Beno bayina ke na kulanda bantangu nyonso ba audio yayi. Nzambe apambola beno au nom de Jésus. Nzambe sakumuna beno, beto me yamba beno na kilokola ya au nom puissant de Jésus. Nge na muntu ke na kwenda nata, nge ke na kurouler, nge me tula ba écouteurs, nge na kulanda culte yayi, Nzambe azala na yo elongo. Nge muntu ke na kwenda sala, nge ke na kuwa culte yayi, Nzambe sakumuna nge. Nge na kote ni kote nge kele na n'importe quelle condition, nge me kangama na chambre nge, nge na kulanda culte yayi, Nzambe vwanda na nge, yandi sakumuna nge. Beno me vwanda en famille na dikanda, beno ke na kulanda culte yayi, Nzambe apambola bino. Quelle que soit ba condition, quel que soit kisika nge kele, quel que soit kisalu nge ke na kusala, mais nge me tala mbote na kulanda culte yayi, tika ete Nzambe apambola yo au nom de Jésus. Beto nyonso tukwiza mbote, Nzambe sakumuna beto. Ni kuna beto ke kuyimbila kintwadi. Beno lweti diatila mu nzila ya dise. Beno lweti tomboka mu tomba kulusu. Oh, banza ya dise. Kaka babesa bana yo kotoswa. Oh, banza ya dise. Kaka babesa bana yo kotoswa. Beno bula tambuli mu nata kulunsi. Beno bula titidi mavanga ma kinza. Oh, banza ya dise. Kaka babesa bana yo kotoswa. Oh, banza ya dise. Kaka babesa bana yo kotoswa. Beno badi kwa muswa mu nata nkumbu se. Beno lweti kwenda budia budia nkumbu se. Oh, banza ya dise. Kaka babesa bana yo kotoswa. Oh, banza ya dise. Kaka babesa bana yo kotoswa. Beno kulwa solele kulenda kukina. Bakiki beti be bana kubalenda kukina. Oh, banza ya dise. Kaka babesa bana yo kotoswa. Oh, banza ya dise. Kaka babesa bana yo kotoswa. Tala mono lusikila kuna luna mona se. Kasi baba sotekeleka baledi kumona ko. Oh, banza ya dise. Kaka babesa bana yo kotoswa. Oh, banza ya dise. Kaka babesa bana yo kotoswa. Muna kwa na mfulu kwa mingi na nse. Mfulu bia una banza ya loko kwa na mfulu nse. Oh, banza ya dise. Kaka babesa bana yo kotoswa. Oh, banza ya dise. Kaka babesa bana yo kotoswa. Ka bwabo ko? Bwabo. Matondo. Na kilokola yayi, beto zola kuwa kibuku ya ngonda yayi ya avril, me sonama na mukanda ya 2 Corinthiens chapitre 5, le verset 17. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Ikuma vo muntu wena mu Kristo, yandi i nsemono ya mpa, ya nkulu yamana vioka, ya mpa yavingana. Boye, soko moto azali kati na Kristo, akomi bozalisi na sika. Makambo na liboso malimwe, tala makambo na sika maye. Amen. Amen. Mosi na beno ke kusambila, tekila tukuwa mambu ya Nzambi. Ntangu me kulunga, Tata ya beto Nzambi, yina beto zola kuwa luzolo ya nge na nzila ya kisielo ya nge. Ni yina beto na kutonda samu na nlemvo yayi beto me kutambula, samu ti Tata yayi nge ke zonza na suka-suka yayi. Mingi yina ke na kuluta na kati ya nzila, ba lenda kutambula yawu ve. Mais na yina na beto Tata Nzambi me kutambula nlemvo, na kutambula yawu evo na kuwa yawu. Ni na yina beto ke na kuzonza zonza ya nge, samu ti kisielo ya nge ke na kudimba na nzila ya kisielo ya nge yina nge kupona na suka yawu, na nkumbu ya Kristo Yesu, Mfumu na Mvulusi beto me kulomba. Amen. Amen. Ye nzolele nata malongi maku. Nzambi Tata yimbila, mu kiese beni tela bantu. Atoma vita mo, ye mamwe, ye maku maku, mu zingu kiani, omana bewa, bakaka ve, ye maku maku, mu zingu kiani, atoma mwangisa, ye mamwe, ye maku maku, mu zingu kiani, omana bewa, bakaka ve. Ye maku maku, mu zingu kiani, atoma mwangisa. Mabo isweka malongi maku, isweka moyo wa bantu be. Nge wa bana mangwana aku, wawonso mwizinga. Ye mamwe, ye maku maku, mu zingu kiani, omana bewa bakaka ve, ye maku maku, mu zingu kiani, atoma mwangisa. Ye mamwe, ye maku maku, mu zingu kiani, omana bewa bakaka ve, ye maku maku, mu zingu kiani, atoma mwangisa. Dibundu diaku dilomba mambu, mu zola beni bana mo. Dibundu diaku mu mambu kaka, dilenda kiakuswa. E mamwe, e maku maku, mu zingu kiani, omana bewa bakaka ve. O maku maku, mu zingu kiani, atoma mwangisa. E mamwe, e maku maku, mu zingu kiani, omana bewa bakaka ve. E maku maku, mu zingu kiani, atoma mwangisa. Zonza ya nge Tata Nzambi, dibundu ya nge ke na kudimba, loba na yo Nzambe na biso, bampate na yo bazali kolanda na kombo na Yesu Masiya. Amen. Amen. Maloba na Nzambe oyo tokotanga na ntongo ya lelo ekomami na mokanda ya Colossiens, chapitre 3, les versets 1 à 4. Colossiens 3, 1 à 4. Tokotanga maloba na Nzambe na kombo na Yesu Masiya. Bosi bosekwa na Kristo. Yango wana bolukaka makambo ya mboka ya Nzambe oyo azali na likolo. Kuna Kristo avandi na esika ya lokumu penepene ya Nzambe. Botiaka makanisi na bino na makambo ya likolo, kasi na oyo ezali awa na se te. Pamba te, bosi bokoma lokola bato bakufa. Bomoi na bino ebombama esika moko na Kristo, epai ya Nzambe. Kristo azali bomoi na bino penza. Tango ye akoya komonana, wana bino mpe bokomonana esika moko na ye, na lokumu nyonso oyo Nzambe asi akabeli bino. Beto ke na kutatamana. Beno vumbukaka na lufwa kintwadi na Kristo. Na yina beno sosa na kuzwa bima yina kele na mazulu, sika Kristo kele ya kuvwanda na lweka ya bakala ya Nzambi. Beno sosa bima yina kele na mazulu, Kansi bima yina kele na ntoto ve, ya tielika beno kele bantu ya kufwa. Mpe luzingu ya beno kele ya kubumbama na Kristo na sika ya Nzambi. Kristo kele luzingu ya beno. Ntangu yandi ke talana, beno mpe ke talana kintwadi na yandi na kati ya nkembo ya yandi. Beto ke na kutatamana mpe, maintenant beto ke kutanga na lumputu. Tutangi na nkombo na Yesu Masiya. Vous avez été ramenés de la mort à la vie avec le Christ. Alors, recherchez les choses qui sont au ciel, là où le Christ siège à la droite de Dieu. Préoccupez-vous de ce qui est là-haut et non de ce qui est sur la terre. Car vous êtes morts et votre vie est cachée avec le Christ en Dieu. Votre véritable vie, c'est le Christ. Et quand il paraîtra, alors vous paraîtrez aussi avec lui en participant à sa gloire. Amen. Amen. Bankunda na Kristo, ngudi ya nsamu to mama ya likambo ya semaine oyo ezali kolobela biso Christ en nous, l'espérance de la gloire. Kristo kati na biso, elikya mpo na nkembo. Kristo na kati ya beto ni kivuvu ya kukota na nkembo. Na makedika nyonso, kana Kristo ke na kati ya beto, yandi kele kivuvu ya beto ke sala ti beto kota na nkembo. Na makedika nyonso, bankundi na Kristo, Christ en nous, l'espérance de la gloire. Kana beto ke na kati ya Kristo, beto ke mona nkembo ya Tata Nzambi. En tout cas, kondwa Kristo, beto lenda mona mpe nkembo ve. Soki tozangi Kristo, tokoki kokota na nkembo te, tokoki kozwa elikya te, tokoki komona esengo te. Mais soki tozali na Kristo, tokozala na elikya mpo na komona nkembo ya Tata Nzambe. Bankundi na Kristo, kati na mambu ya tuna kutanga yina ntumwa Pauli me sonika na dibundu ya Kolose, ntumwa Pauli, bampangi na Kristo, ke na kusonikila ba Colossiens, na kubakusa bawu wapi mutindu ba lenda kudiatila en tant que bana ya Nzambi. Yandi ke na ku-enseigner bawu comportement ya mbote me kutadila kizingu ya bankwa Kristo. Kana beto tala, bankundi na Kristo, mambu ya beto kutanga na chapitre 2, ntumwa Pauli ke na kulonga bawu wapi mutindu ba lenda sikila na Nzambi. Awa, yandi ke na kulonga bawu mutindu ba lenda kuvwanda, kudiatila en tant que bana ya Nzambi. E na mambu ya beto kutanga, beto ke kutala ti ke na kuzonza ti, vous avez été ramenés de la mort à la vie avec le Christ. Ya ke na kulakisa ti beto babantu, vandaka babantu ya kufwa. Tekila beto ndima Yesu Kristo, beto vandaka moyo ve. Mais yina beto me kundima Yesu Kristo, beto me kutambula nyonso. Beto me kuma neti mutindu bantu vandaka kufwa. Mais ba me nata bawu na kizingu na nzila ya Yesu Kristo. Tozalaki bato ya kokufa na ntango toyebaki Yesu te. Mais oyo tondimi Nkolo na biso, Nkolo alongoli biso na étape ya kufa, azongisi biso na bomoi, po ete na Yesu Masiya tozali na bomoi. Nous avons la vie en Jésus-Christ. Dibundu sala. Sambila. Sambila. Sala. Kana beto ke na kati ya Yesu Kristo, beto kele moyo. Ni kuna nyonso yina bandi monika na beto bonso bantu ya kufwa na kati ya imbi ya beto na masumu ya beto. Mais yina beto me ndima Yesu Kristo, yandi katula beto na kizingu na lufwa, yandi me pesa beto moyo na yandi Yesu Kristo. Apesi biso bomoi ya sika na ye Yesu Masiya. Ni kuna yandi ke na kuzonza, alors, recherchez les choses qui sont au ciel, là où le Christ siège à la droite de Dieu. Préoccupez-vous de ce qui est là-haut et non de ce qui est sur la terre. Ni kuna yandi ke na kuzonza ti mutindu beno vandaka bantu ya kufwa, Tata Nzambi katula beno na kizingu ya beno ya masumu ya ntama, yina beno kuma moyo na Yesu Kristo. Mais alors, maintenant, beno sosa maintenant bamambu yina ke ya mazulu. Beno sosa, beno kangama na babima ya ntoto yayi ve. Na kuzonza simplement que, en tant que bana ya Nzambi, en tant que ba chrétiens, beto fwana kudiata na kizingu ya malu-malu ya Yesu Kristo. Priorité ya beto ya kele mambu ya Tata Nzambi. Priorité ya beto ya kele kudiata na kati ya vumu ya Tata Nzambi. Yina ni priorité ya bana ya Nzambi. Beto lenda kangama diaka na minkembo ya ntoto yayi ve. Tokoki kokangama lisusu na bisengo ya mokili oyo te. Po ete ntango tozalaki ya kokufa, tozalaki kati na bisengo wana. Mais Nkolo azwi biso na étape wana, apesi biso bomoi na ye na Yesu Masiya. Toluka maintenant makambo ya likolo, nde kotambola na kati na bolingo na bandeko. Nde kotambola na kati na bobangi ya Nzambi, kudiata na kati ya vumu ya Nzambi, kuyidika mambu ya mbote yina ke yangidika Tata Nzambi. Kuvanda babantu yina ke kukangama na mambu ya Nzambi. Babantu yina ke kukangama na lusambulu, ke na kusikila na kati ya vie de prière intense. Kuvanda babantu yina ke na kusemer l'amour bisika nyonso ba ikele. Kuvanda babantu yina me zola kiyenge na kati-kati ya bampangi. Kuvanda babantu yina me kuzola côté yina yandi kele, il faut la paix vanda. Kulangidila mambu ya mazulu ni kuzola ti priorité ya munu ni kumona nkembo ya Tata Nzambi. Bomoi na nga awa na se, priorité na nga ezali nde komona nkembo ya Nzambe na likolo. Mais soki yo ozali kotambola bongo, nge ke banda komona nkembo yina awa na ntoto, na ntei na dizulu. Dibundu sala. Sambila. Sambila. Sala. Kana nge me pesa kizingu ya nge na Yesu Kristo, na kudiata na kati ya vumu ya yandi, kotambola na kati na respect na ye, okomona nkembo wana, gloire wana, banda awa na se na bomoi na yo, kino ntango okokota na lola, okomona nkembo ya Tata Nzambe. Mais si nge ke na kudiata na boma ya Nzambe ve, nge me kangama na bima ya inza. Mais kukangama na bima ya inza ni kukangama na biesi ya ntoto yayi. Inza ke na bamambu ya yandi yina ke na kupukumuna babantu. Mokili oyo eza na makambo na yango ya mabe oyo ezali kosala ete bato bazala mosika na Nzambe. Mokili aza na makambo na ye ya mabe oyo ezosala ete bana ya Nzambe baprofiter na gloire ya Nzambe te. Parce que kana nge me kangama na bamambu ya inza yayi, yina ke na kunata babantu na nzimbukusu, kedika nge na kumona nkembo ya Nzambi asiki. Nge lenda tambula mpe nlemvo ve ya kukota na nkembo ya Nzambi. Voilà pourquoi bankundi na Kristo, ntumwa Pauli ke na kulonga dibundu ya Colosse, ba Colossiens, na kuzonza na bawu ti beno, ba Colossiens, beno sala attention, beno kusosa ve babima yina ke na ntoto, beno kangama na yawu ve babima ya inza yayi, beno sosa ya mazulu. Parce que mambu ya Nzambi zonza ti, cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et le reste vous sera donné par-dessus. Beno sosa ntete kimfumu. Luteka tomba kimfumu kia mazulu ye lunungu lwandi. Luteka tomba kimfumu kia mazulu ye lunungu lwandi. Beno sosa ntete kimfumu ya mazulu. Le reste yina Nzambi ke pesa beno yawu. Mais priorité ya nge mwana Nzambi, ya kele inki? Est-ce que ni biesi ya inza yayi, to ni kimfumu ya mazulu? Est-ce que nge na kulangidila bima ya ntoto yayi? Les biens, c'est-à-dire bien matériel ya ke imbi ve. Kuvwanda na bimvwama, ya kele imbi ve. Mais kukanga ntima ya nge na kati ya bimvwama ya nge ve. Babantu mingi ke ya kukanga na bimvwama ya bawu. Kivuvu ya yandi na mbongo ya yandi. Kivuvu ya yandi na bimvwama ya yandi. Ka kiadi ko? Kiadi. Ya ke na nge, Nzambi apesa nge ya samu na nlemvo ya yandi. Matondo ebele, Nzambi apesi yo bozwi, apesi yo oza na yango. Kumisa Tata Nzambe. Ozwi yango mpo na samu na nlemvo ya Tata Nzambe. Mais kiminu ya nge, kizingu ya nge ya kukangama na bima yina ve. Samu na ntina ke bima ya ntoto yayi, mais ya ke luta. Beto na beno ke langidila bima ya mazulu, côté beto ke na kukwenda. Babantu mingi Nzambe apamboli ye. Yandi me tambula bimvwama mutindu mutindu na biso Tata Nzambi. Mais bimvwama yina yandi ke na kusadila ya samu na nkembo ya Tata Nzambi. Babantu mingi me bakula yawu. Nzambe apamboli ye, apesi ye bozwi ebele. Nzambe apesi yandi bimvwama. Mais yandi ke na kusadila ya samu na nkembo ya Tata Nzambi. Ka kiese ko? Kiese. Maintenant nge kizingu ya nge awa na ntoto, est-ce que nge me kangama ve na bima ya inza yayi? Est-ce que nge me kangama ve ntete na biesi ya inza yayi? Est-ce que nge me kangama ve na ba bien ya nge yina nge ke na yawu na mbongo ya nge ve? Wana eza ba biloko ya mokili. Salela yango mpo na lokumu na Nzambe. Soki Nzambe apesi yo yango, matondi. Oza na yango mpe te, koluka yango na makasi te. Bayina me kwenda sosa mbongo, ba bien ya ntoto yayi na ngolo. Ba me kwenda teka banzutu ya bawu. Ba me kwenda teka binama ya banzutu ya bawu. Ba me teka makanda ya bawu. Mutindu yina ve. Kana beto priorité ya beto ni kulangidila biesi, kiese ya mazulu, beto ke diata mutindu ke luzolo ya Nzambi. Kati na boma ya Nzambi, mutindu mambu ya Nzambi ke na kutungisa beto. Maloba na Nzambi ezali ko-orienter biso nzela mpo na komona nkembo na Nzambi. Est-ce que beto ke na kulanda mambu ya Nzambi? Est-ce que beto ke na kusikila na kati ya luzolo ya mambu ya Nzambi? Nzambe asunga biso mpo ete tokangama na kati na bolingo na ye. Tokangama na kati na makambo na ye. Toluka liboso biloko eza na likolo, esika oyo Kristo avandi na loboko ya mobali ya Tata na ye. Beto sosa bima ya mazulu, côté yina Yesu me vwanda na lweka lubakala ya Tata. Yandi ti, préoccupez-vous de ce qui est là-haut et non de ce qui est sur la terre. Car vous êtes morts et votre vie est cachée dans le Christ, en Dieu. Ya beto kele kwaku, kizingu ya beto ke ya kukangama na kati ya Yesu Kristo. Beto babana ya Nzambi. Voilà pourquoi l'apôtre Paul dit que si je vis, ce n'est pas moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Beto kele na kati ya Yesu Kristo. Ya ke na kusymboliser aussi protection divine, hein. Kana muntu ke ya kusikila na kati na Yesu, wapi diambu ke kumina yandi? Beto kele ya kukangama, c'est-à-dire nous sommes en Christ, nous sommes dans le Christ. Beto ya kukangama na kati ya yandi. Ni Yesu ke na kudiata, ke na kutwadisa kizingu ya beto. Nde Yesu azali kokonza kati na bomoi na biso. Tozali ya kokufa kati na Yesu. Ezo symboliser protection divine oyo Yesu azokonza kati na bomoi na biso. Ya ke na kulakisa ti Yesu muntu ke na kuyala kizingu ya beto. Et yandi ke na kuzonza ti votre véritable vie, c'est le Christ. Et quand il paraîtra, alors vous paraîtrez aussi avec lui en participant à sa gloire. Ti kizingu ya beno ya mbote ke na kati ya Yesu Kristo. Ni kuna ntangu yandi ke kuvutuka, yandi ke kuparaître beno mpe, na kulakisa ti beto mpe ke tambula mfulukulu na Yesu Kristo. Kilumbu ya mansukina Yesu ke kufuluka, ke kuvutuka, beto mpe ke kutambula nkembo yina, parce que mpe kuvanda kukangama na yandi. Na ntango oyo Yesu akozonga, biso mpe tokozwa nkembo wana po ete tozalaki ya kokangama na ye na kati na bomoi ya Yesu Masiya. Nzambe asunga yo, mwana na Nzambe, na koyeba kopesa bomoi na yo epai na Kristo. Nzambe asunga yo, mwana na Nzambe, na koyeba kokangama na kati na bolingo na Kristo Yesu, na nzela ya maloba na ye, na nzela ya mabondeli, na nzela ya bobangi na Nzambe. Mais komona bisengo ya mokili oyo te. Tala, bisengo ya mokili oyo moto ezomema mingi na lifelo. Mingi bakokota lifelo na bisengo ya mokili oyo, na baposa ya nzoto. Nzambe asunga biso na kotambola kati na bobangi na ye, po ete mokolo ya suka tomona nkembo na ye. Tika ete Nzambe apambola maloba na ye. Amen. Amen. Nde na yango tokoyemba cantique Yimbila mu kembisa Nzambi, numéro 151. Yimbila mu kembisa Nzambi, numéro 151. Bandumba za nduka, lutoma kubama, mu keba zisilutu, lukumika minda, lutoma kembisa ndio, lutoma kwika mu. Lubibidila mu bingila mfulusi, kadi toko dia miandisa. Lubibidila mu bingila mfulusi, kadi toko dia miandisa. Lumweni zimpasi lutoma zaya vo, Mfumu Yesu itadisi. Sikiliza diaka mu vana lusadusu, ye kongisa ntima neno. Aleluya, lutoma kunzitisa, ye lutala kwa mfulusi. Aleluya, lutoma kunzitisa, ye lutala kwa mfulusi. Bantu baba kwe batukidi, ku nsi ya nkwamusu. Beti kembila nkembo ye yimbila nkunga wa mpa, beti zitisa mpangi ya Mfumu. Beti yimbila mpasi bamweni kwa Mfumu wa nza, tala mayangi mafuluka. Beti yimbila mpasi bamweni kwa Mfumu wa nza, tala mayangi mafuluka. Nkombo ya kala bambela nzila, ya bokila Mfumu Yesu. Mfumu Yesu wavova, nge nzolele, mono nzolele nyawuswa. Yesu mwana Davidi, ndo umvwila nkenda. Yesu mwana Davidi, ndo umvwila nkenda. Kendo wakala ye maji masunga, matalu beni. Walenda kwa Yesu, watukula mo matu, Yesu walenda ku Betania. Yesu muna Betani, muna nzo ya Simoni. Yesu muna Betani, muna nzo ya Simoni. Aleluya, kwa bakwikama, bana kota mu nkembo. Aleluya, kwa bakwikama, bana kota mu nkembo. Oh, yeah, yeah, Aleluya, kwa bakwikama, bana kota mu nkembo. Aleluya, kwa bakwikama, bana kota mu nkembo. Bika beto sambila. Nzambi, Tata ya beto ke na mazulu. Nzambi ya zola, Nzambi ya lemvo, Tata ya nkenda. Nzambe, tolingi kozongisa yo matondo ebele mpo na maloba na yo, oyo ezali mwinda na makolo na biso mpe pole na banzela na biso. Oyi koteya biso lisusu na ntongo ya lelo, Nzambe, mpo tolingi ete biso banso tobika. Luzolo ya nge ikele ti babantu nyonso kukota na nkembo ya nge. Ni kuna Yesu nge na kwenda longa na kulubula dibundu ya nge. Na suka ya diaka nge me kwiza zonza, nge me kwiza zonza kati na bantima ya beto na kulwengisa beto ti beto fwana kusikila na nge Yesu Kristo. Kizingu beto ke ya kukangama na nge Yesu Kristo. Kana beto kulangidila bima ya mazulu, na kukangama na nge, na kutambula na nge kintwadi, na kuvumina mambu ya nge, kudiata kati na luzolo ya nge, beto ke mona nkembo ya nge. Kilumbu yina nge ke kukwiza na nkembo, beto ke tambula nkembo yina. Nzambe na biso, sunga bampate na yo. Salisa beto nyonso. Wapi mutindu nge na kutala nkadulu ya beto, Tata Nzambi? Wapi mutindu nge na kutala mavanga ya beto, Tata Nzambi? Yesu, lemvo ya nge, salisa nkwa Kristo nyonso ke na kulanda mambu yayi. Mambu ya nge, Tata Nzambi, mutindu ya kele tiya, ya kwenda yoka bifu ya beto nyonso ya imbi, samu na ya kitula beto, Tata Nzambi. Maloba na yo, Nzambe, oyo ezali moto, etumba biyuma mabe na biso nyonso, Nzambe. Moto nyonso azali kolanda maloba oyo, tika ete maloba oyo ezikisa mabe na ye nyonso. Bika ti mambu ya kuyoka bifu ya imbi, bika ti mambu ya kukatula beto na kati ya mpwila ya bima ya inza, mais beto sikila kati na luzolo ya nge, Tata Nzambi, kidivo beto mona nkembo ya nge kilumbu ya mansukina. Nani na beto zola kwenda mbungulu? Muntu kele ve. Mais kana beto diata na bome ya nge ve, est-ce que beto ke tambula dizulu, Yesu? Sadisa beto, inza ke na kukwamisa beto. Sadisa beto, inza ke na kupukumuna ba ya nge, Tata Nzambi. Mais sunga ba ya yo, Nzambe, ba yo ozomona bakangami na bisengo ya mokili, Nzambe, longola bango kati na banzela wana. Baluka elongi na yo, Nzambe, batambola kati na bwemo na yo, Nzambe. Bakangama na kati na maloba na yo ezali koloba na biso ete toluka bobele bolingo na yo, Nzambe na biso. Nyonso ya mokili oyo ekotikala, nyonso ya mokili oyo ekoleka, na bima ya inza ya ke bikana, bima ya inza ya ke luta, mais nge ke luta ve. Yesu, salisa beto. Bayina me sala kivuvu na ba bien ya bawu, bayina me sala kivuvu na mbongo ya bawu, katula bawu kitezo yina. Ya ke mbote na kuvanda na mbongo, mais kivuvu ya bawu kuvanda na nge. Ba bien ya bawu kubaka place ya ntete na ntima ya bawu ve. Mais ni nge Yesu na kubaka place ya ntete na ntima ya beto. Et le reste là ke kwiza na mansukina. Sakuna dibundu ya nge, Tata Nzambi. Matondo mingi, Yesu Kristo. Yina nge lenda kusalisa beto na kuzaba kudiata na kati ya luzolo ya nge. Bato nyonso bisika bazali, Nzambe, bazali kolanda liyangani oyo, Nzambe, kota kati na bomoi ya moko na moko na bango. Pamela nyonso ya bokeseni oyo ezali kotourmenter bomoi na bango, na kopesa bango baposa ya lolenge na lolenge, Nzambe, zikisa baposa wana. Samu nge kele Nzambe ya kulunga na nyonso. Sakumuna dibundu ya nge na ba coin na ba recoin le monde kote ba kele. Bampwila kele mingi, nsatu ya mikanda. Bampwila kele mingi, Tata Nzambi. Ba ke na kusa kuzwa ba papier, ba ke na kusa kuzwa ba inzo, ba ke na kusa bakwela, buku, ba mambu kele mingi na kati ya kizingu ya ba ya nge, Tata Nzambi. Sunga bampate na yo po ete batatula elonga na yo. Bieka beto nyonso na kedika. Na nge Nzambe ya kedika ni ndungunu kaka. Na nkumbu ya Yesu Kristo, Mfumu ni Mvuluzi ya beto. Amen. Amen. Beto me kuma na nsukunu ya culte ya beto. Ni kuvutula matondo na beno nyonso, dibundu ya Yesu Kristo me landa culte ya Nzambe apambola bino nyonso bisika bozali kolanda liyangani oyo, bolekisa journée malamu. Pe l'après-midi ya lelo, tokozala na enseignement na biso tokolanda. Nzambe apambola bino nyonso. Tonda Mfumu a dizulu, tonda, tonda moyami, okangeye ko nani wankaka lenda yimbidila se. Tonda, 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 tonda Yesu, tonda Nzambi moyami, okangeye ko nani wankaka lenda yimbidila se. Tonda, tonda, tonda Yesu, tonda Nzambi moyami, okangeye ko nani wankaka lenda yimbidila se. Se dieto dina mazulu. Bika nkumbu aku ya zituswa. Bika kimfumu kiaku kiza. Bika luzolo lwaku lwayilama ntoto mpila mosi twe ku zulu. Bidia bieto bia lumbu na lumbu tuvana lumbu ti. Utuyambulula nkanu mieto, mpila mosi yeto tuyambulula batusafuri. Tukotisa mu nsinusulu ko, ka ututana mu nkwa ya mbi, yacu kimfumu ni kiaku, na lendo, na nkembo, mu mvu mia mvu ya mvu. Amen. Amen. Bika lemvo ya Mfumu Yesu, zola ya Tata Nzambi, kintwadi ya Mpeve ya Longi ya kusakumuna beno nyonso, na nkumbu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Bonne journée à vous tous. Merci.